Rradyu tis snat. Imecṭaḥ, timecṭaḥ merra i d-isellen taṣebḥit-agi Rradyu tis snat, azul u ṣbaḥ lxir fell-awen, slam Rebbi d nnbi fell-awen, nṣuf yis-wen ɣer tedwilt-nwen i tettraǧum yal lǧemɛa si 9 alamma d 10, tadwilt Arrac-nneɣ. Arrac-nneɣ akka i d-yuɣalen ar ɣur-wen ass-agi lǧemɛa, 29 n yibril u 28 n waggur n Remḍan, dɣa ass-agi d ass lǧemɛa taneggarut n ccher n Remḍan. Ncallah ad iqbel Rebbi ṣṣiyam-nneɣ d lqiyam-nneɣ, u ad iqbel Rebbi ṣṣiyam-nwen akk merra, lqiyam-nwen ncallah. Akka, tadwilt Arrac-nneɣ i d-yusan dima qqareɣ-tt-id, tusa-d akka s udem amaynut, s yiḥricen imaynuten, ilmend n waggur n Remḍan. Tadwilt-nneɣ, ccbaḥa-ines tettzad s yinebgawen-nnes n lḥerma, usant-d akka snat tmectiṭaḥ, usant-d si Libanani. Yiwet tmectiṭuḥt, tayeḍ-nni d tameqqrant cwiya, tagi d Maysa akked Werti Maysa akked Werti Meryem. Azul fell-akent. Azul a Ṭaṭa Fatiḥa, azul akk i wigad-nni ixeddamen-nni daki, daki. Ad kem-iḥrez Rebbi, kemmini teqqareḍ ara azul i nanna-s Fatiḥa. Azul fell-awen. Azul i wigad-nni ixeddamen-nni n la chaîne 2. Azul. U daɣen, bla ma nettu ad d-nini azul i yimecṭaḥ i ɣ-d-yesmeḥsisen Rradyu tis snat. Ilaq ad s-tinim azul. Azul i yimecṭaḥ i d-yettḥessisen di la chaîne 2. Ṣaḥit a yelli, ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah.